buat pecinta bonsainya, buat para pemirsa atau pecinta-pecinta bonsai dimanapun Anda berada. Dan ini memang ada bonsai raksasa ini sudah ratusan tahun, tapi mohon maaf, kenapa ini masih utuh dan masih terjaga, belum sampai diambil orang, karena mohon maaf sekali, ini adalah pohon bonsai satu-satunya yang masih terawat. Ini ada di Pegunungan Kebumen Utara. Dan ini memang sudah ratusan tahun. Kenapa tidak ada orang yang berani mengambil? Karena satu, memang tidak boleh sama warga setempat, dan ini juga ada mengandung unsur mistisnya menurut cerita para sesepuh. Ini daunnya udah, kan cabangnya juga udah gini. Posisinya ada di pinggir sungai. Nah, ini pohonnya. Ini pohonnya. Rindang. Inilah, ini batangnya aja udah besar. Dan buat pemirsa atau pecinta bonsai atau serut, silahkan tonton video ini, video tentang bonsai, dan jangan lupa subscribe, like, comment Boy 3 Channel. Dan ini masih banyak cerita tentang bonsai yang ada di daerah pegunungan. Ini lihat, benar-benar besar ini. Ini memang tidak bisa diambil orang atau tidak ada yang berani, karena di sini ada hal-hal yang berbau mistis. Jadi mohon maaf, barangkali ada yang berminat, juga dilarang karena ini buat aset warga setempat. Dan kami mohon maaf buat pemirsa, ini hanya untuk pemberitahuan saja. Nah, inilah nih pohonnya, ini akarnya aja ini udah besar banget akarnya. Ini pohonnya ini udah tua ini. Ya, terima kasih buat sahabat semuanya, buat pemirsa. Hanya ini yang bisa kami sajikan, di lain waktu atau di lain tempat yang berbeda. Mungkin ada hal-hal yang lebih menarik, nanti kami akan buat video lagi. Dan jangan lupa tonton terus video pendek ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.